Uzibeke phansi intambo njengosekela mongameli welu David Mabuza. 39 February. We are going to show him what we are made of there in Parliament. We will never be addressed by a constitutional delinquent. Inkokheli ye-EFF Julius Malema ithi eliqela soze limvumele umongameli Cyril Ramaphosa ukuba enze intetho yakhe yobume besizwe likhona ngomhla we-9 kule nyanga. Orlando Pirates nobida ujonga kwi-statistics zabo bakhangele baqonda uba ikhona ingxakana nantsi short kwakhona apha izavela chance ahlale emnateni wababa. Iqela le-Orlando Pirates libethwe ngenqaku elinye eqandeni kokwalo iMamelodi Sundowns. Malone makhaya samkele nabo babukele kwiqonga le-DTT nankuvimbe esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Usekela mongameli welu umnumzana David Mabuza unqinile ukuba ulahlile kwesi sihlalo. Lokho Mabuza bethetha kumngcwabo womntakwabo eMpumalanga. Izinto zange zimambile kakuhle uMabuza kwinkomfa yonyulo ye-ANC ngoDisemba apho kwangena umnumzana Paul Mashatile njengosekela mongameli weli qela. Umnumzana David Mabuza ebengekho nakwindibano yesigqeba sikazwelonke se-ANC nakwilirhutla yecabinet. Umnumzana David Mabuza watyunjwa njengosekela mongameli weli ngomhla wama-27 ngoFebruwari ka-2018. Ukanti ube yinkulu baphathiswa kwiphondo laseMpumalanga ixesha elide ukusuka ngo-2009 ukuya ku-2018. Lo kaMabuza ube lilungu lesigqeba esiphezulu sikazwelonke se-ANC ukusukela ngo-2007. Izinto azimhambelanga kakuhle kwinkomfa yonyulo ye-ANC ngoDisemba nalapho kwangena umnumzana Paul Mashatile njengosekela mongameli weli qela. Umnumzana Mabuza ebethetha okokuqala esidlangalaleni namhlanje kumngcwabo womntakwabo eMpumalanga nalapho avakalise ukuba umqalele umongameli Cyril Ramaphosa ukuba uyehla njengosekela mongameli. Angisibone conference. Manje ke Deputy President we-ANC. Kodwa kuleya conference ukhethwe Paul Mashatile ukuthi abe Deputy President. Ivulela lo khethwe i-conference. Ngoba naye ngiyambona uyanyakaza kancane. Manje nami ngiyasheshisa ukuthi nike space. Umnumzana Mabuza uthi umongameli Cyril Ramaphosa uza kwazisa isizwe ngezindaba zokulahla kwakhe. President utosho ke ukuthi hayi Mabuza so shili. Mina naye sivumelene. Nganithembisa uma ngilapha. Ngathi President ngiyomhlonipha ngize ngiphume. So ngiphumile ngiyacabanga ukuthi labo basele batomhlonipha. Umnumzana Mabuza ebethande ukuzenza ikheswa mvanje engabonakali kwindibano zikarhulumente nezeqela lakhe i-ANC. Khange abekho kumsitho weJanuary 8 eBloemfontein nakwindibano yelirhutla yakutshanje yesigqeba esiphezulu sikazwelonke se-ANC. Asisibhengezo sakhe sokungqina ukulahla njengosekela mongameli siza emva kothotho lweziganeko kwezopolitiko nalapho umnumzana Paul Mashatile ethe wenziwa ilungu le-ANC lepalamente. Ukanti le mini kukhangeleka ngathi ixakekile kwiqela le-ANC kuba sithetha nje isigqeba seliqela kwiphondo laseFreystata simsusile kwisikhundla sakhe njengenkulu baphathiswa yeliphondo unkosikazi Sisi Ntombela. Ukanti ke sinomhlalutyi wezopolitiko uSandile Swana nozakhe asinabisele banzi ngokuthethwa koku. Masikwamkele mhlekazi Swana, lo kaMabuza wenze esisibhengezo emva kwamarhe bethendi kweziveki zigqithileyo. Ingaba yintoni intsusa yokulahla kwakhe kwesisihlalo? Molweni msasazi nababukeli bakho. Into yokuqala uDavid Mabuza ekuhambeni kwethuba kusukela ngo-2017 inkxaso ebenayo eMpumalanga apho asuka khona iye ngododobala. Kuba nezo branches ezininzi awayezakhile zakhela uba aye eNazareth enegquba labantu ahamba nalo wathi ogqiba wangena ngalo kwicala likaCyril Ramaphosa
lehle kakhulu, zivaliwe iibhrentshi ezininzi phaa. So noba uphindele eMpumalanga kusekho bantu babhekele phaa bamxhasayo, akafunwa kokwabo, so akanabhesi. Okwesibini, ukuya kwakhe eNazareth wayeye eyiphathi yePremier League, wakho into ekuthiwa yiPremier League ngelo xesha, exhaswa ngoo-Ace Magashule, ooNantsika, ooMahumapilu. Abo bantu bona basempengempengeni, sithetha nje nabo bayalela, abekho ndaweni. So ithetha ukuthi noba ujonga ngapha noba ujonga ngapha, akukho apho inkxaso anayo khona. Kodwa ke ndinalo ithemba lokokuba lo kaRamaphosa noko ukhona umphakwana ayinike yona le ndoda ekuthiwa nguMabuza, uba noko ingahleleleki, ithi noba ihambe ixolile yokhuma loo nto iyikhuma ihlele ekhaya. Ingaba isithetha ukuthini esi senzo kubembeli? Esi senzo sisenzo kanti ke esihle kakhulu, kuba bebebaninzi abantu kwa isaqala le nto bebenexhala lokokuba uba ngabe i-ANC ngenene iyayilandela into yoba umuntu ekhe wangu-deputy president uzawuba ngupresident phantsi kwazo noziphi iimeko. uMabuza igama lakhe alilihlanga kangangoba baninzi bebenexhala lokuba ingenzeka into babe ngupresident, ungamkhulu umonakalo eSouth Africa. Ngoku ke uba bakwazile uba bamcenge aphume ngenzolo nesithozela ayohlala ekhaya, okanye ke bamthumelayo uba yi-ambassador kooFinland, ooIceland naPPP. Loo nto intle kakhulu apha esizweni, kodwa ke ishiye uxanduva phaa kooRamaphosa nabanye uba bazawuthi ekugqibeleni bafake ikhabhinethi enjani na. Siva nangokuguzulwa kwenkulu-baphathiswa yaseFreystata uSisi Ntombela. Ingaba zithini izizathu zoku, kwaye kungaba oku kubonisa ukubakho kwentanda kulo mbutho? Nangaphandle kweentanda ze-ANC ezikhoyo, eyona nto ndiyibona uba ingamandla phaa eFree State, umqwathi uGwede Mantashe wayicacisa kakuhle ngelaa xesha bephaya, ukuba urhulumente wephondo uyekile ukusebenza, it's dysfunctional. Oomasipala ngumbhodama, oomasipala baseFree State ngumbhodama. Into ethetha ukuthi le nkulu-baphathiswa yaseFree State ibigawula imwisa phantsi urhulumente we-ANC. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku njengoba kuzawubakho unyulo, kuye kwanyanzeleka ngobona kwam into yoba mabakhawulezise bamkhuphe lo Sisi Ntombela nalo meya waseBloemfontein waseMangaung, ke kufakwe abantu abatsha abazokwazi ukuphinde balihlambe igama le-ANC, kuba i-ANC eFree State into engento sithetha. Uthini ke ngokumkhomandlela ke ngoku? Kuzo zonke ii-provinces apho i-ANC ikhona khona nalapho ilawula khona, kuzawunyanzeleka into yoba abantu abamosha urhulumente nolawulo mabakhutshwe ngokukhawuleza, ukwenzela into yoba igama le-ANC elimanyumnyezi sithetha nje ke lihlambeke, lihlanjwa kukukhuthala nokunyaniseka kwabantu abatsha. Ngoba izigebenga ezahlukahlukeneyo zingoomeya, ezinye zingoopremiya, njalo njalo, ininzi nje into engentlanga. Nabantu abonzakaliswe yi-ANC baninzi kwiphondo nephondo. Yonke loo nto ifuna ukugutyulwa, ilungiswe, kwakhiwe ngokutsha. Imbi kakhulu imeko ye-African National Congress, umbona uphantsi. Sibulele kakhulu ke kumnumzana uSandile Swana ngale ngcaciso. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ithi kuza kuqhawuka unobathana kwaye eliqela soze limvumele umongameli Cyril Ramaphosa ukuba enze intetho yakhe yobume besizwe likhona ngomhla we-9 kule nyanga. Lo Malema bethetha eCampton Park eGuruleni kumsitho wokubhiyozela iminyaka 10 yasekwa i-EFF. Kubonakala ngathi ukuwisa intetho yobume besizwe ukamongameli Cyril Ramaphosa kuzaba namagingxi-gingxi, okuna njengoko i-EFF isithi iza kumkhombisa ukuba nayo tyathe dyokwe ikumila kunjani na. 29 February
We are going to show him what we are made of there in Parliament. We will never be addressed by a constitutional delinquent. Isona ka-2023 iza ngexesha apho uMzantsi Afrika ujamelene nemicelimngeni kwezoqoqosho, ukongeza koko ke nocimicimi wombane awuncedisi. Umongameli uza kuthi thaca lesona yakhe phantsi kwelifa elimnyama elingafuni ukusuka lebholo lephalaphala nalapho kwenziwa uphando. Ukanti seyile kwinkundla eziphakamileyo ukuzama uba kuhlaziywe ngokutsha ingxelo ka-Section 89 eyafumanisa kokubana kukhona kufuneka kuphendule. I-EFF imile kwelithi uRamaphosa ngeke aphinde akubone ukuphumla ngoku. The courts can protect him anyhow, but who will face him in Parliament? And there is no court that will protect him. We will be there and we are going to take him head on. Nangona nje lisonyuka iqhina kuMzantsi Afrika, umongameli Cyril Ramaphosa ulindeleke ukuba athi thaca isona yesixhenxe susela oko waxhuzela imikhala phambi kwendlu yosomthetho nebhunga lamaphondo ngolwesine kwiveke zayo. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Ukanti kwalapha ezindabeni isebe lezempilo eNtshona Koloni lisungule iphulo elilingwayo nelijolise kwimpilo yengqondo yabafundi bezikolo zamabanga aphakamileyo. Kodwa kuqala masiye evenkileni. Sibulise kwabo basanda ukungena sinamkele kwezindaba siniphathela zona kwikomkhulu le-SABC eRhawutini. Uyakwazi ukufumana izindaba kuphela nje kwazo kwikhasi lika-YouTube ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa. Makhe sithi krwaqu kwinqaku elitshotshe intlanga lentlwa. Usekela mongameli wenu umnumzana David Mabuza unqinile ukuba ulahlile kwesi sihlalo lokaMabuza bethetha kumngcwabo womntakwabo eMpumalanga. Izinto zange zimhambile kakuhle uMabuza kwinkomfa yonyulo ye-ANC ngoDisemba. Amalungu ePalamente aza kuchitha ixesha efunda eEurope kwinkqubo yokuphanda ukuba urhulumente wobambiswano ngolawulo uqhutywa njani ukuze usebenze kakuhle. Okukuza ngethuba lelizwe linomasipala baliqela babambisene ngolawulo nabangenazinzo, nto leyo ichaphazela kanobomi inkqubo yokwanjiswa kwenkonzo. Umba worhulumente bobambiswano ngolawulo usematheni kwakhona kulandela iintshukumo zakutshanje eziqhubeke koomasipala bambaxa kwiphondo laseGauteng. Bambi bagxeka ukungabikho kozinzo koomasipala baliqela kwanokuba amanye amaqela ezopolitiko athe phithi zizikhundla kunokubeka phambili izidingo zoluntu nokuhanjiswa kwenkonzo. Kungokunje amalungu ePalamente aza kutyelela amazwe afana neDenmark neSweden nekulawula kuwo urhulumente wobambiswano ukuze bafunde kuwo. It's urgent that everybody should actually be discussing about this thing, developing some framework which might ultimately end up with legislation. As members of Parliament, I think going into all these processes, in the end, would want to regulate a coalition such that they impact positively on the needs of the people. Umbutho wamasipala iSalga uthi ngoku lithuba lokuba kuqwalaselwe ngokutsha inkqubo yeli loMzantsi Afrika yomasipala xa kungekho qela liphumelele ngesininzi. Lo mbutho uthi kufuneka kutshintshwe indlela ekutyunjwa ngayo isigqeba sikasodolophu nebhunga ukuze onke amaqela ezopolitiko aphumeleleyo abe nesabelo kulawulo lomasipala. If you take a collective municipality is a distribution of responsibility, then you remove the issue of executive because it's a contentious issue that parties fight over it. Then you place in the collective type so that all parties that have managed to make the grade to come to council, they can then participate in that council. Ukanti izimvo ziyabethabethana kumaqela ezopolitiko ngomba wokulawulwa korhulumente bobambiswano. And somebody was saying, why do you give mayorship to a party with 3 people? What do you do when you are not in power? What society must understand is that coalitions don't work. Perhaps it's time as South Africa, particularly ahead of the 2024 election, that we look at our legislation, we look at other countries that have had coalitions for long, coalitions that work and governments that are stable. Kungokunje kujongwe kwiziphumo zonyulo lukarhulumente kazwelonke kulo nyaka uzayo.
Amalungu angonelisekanga kwingingqi yase-Dr WB Ukufumana aphonononga ukubhena kwisigwebo senkundla ephakamileyo yaseMonti emva kokuchithwa kwesicelo sawo seziphumo zenkomfa yalo mmandla. Usekela sodolophu okhoyo ngoku kumasipala ombaxa weBuffalo City Princess Faku wonyulwe njengosihlalo wengingqi kule nkomfa. Abafake izicelo bathi intlanganiso jikelele zesebe kunye neentlanganiso zikawonke-wonke zithwaxwe zizitenxo. Babanga ngelithi amalungu asele elandulele eli aphawulwa njengabathathi inxaxheba ezintlanganisweni. Amalungu e-ANC angaxolanga nabasa lombutho kwinkundla zamatyala banemibuzo ngesigqibo senkundla ngoku badibanisa intloko kuze kuzobakho umkhomba-ndlela. Eli qela likwalilo nelafaka umngeni ngokuthatha inxaxheba kwabathunywa bengingqi Dr WB Ukufumana kwinkomfa yonyulo yephondo ngonyaka ophelileyo, kodwa nalapho lachithwa elo tyala bayalelwa ukuba babhatale iindleko zamagqwetha. Enkolelo into yobana uhlobo kugwetywe ngalo le nkundla akunikezi ncamncakasana umongo wento yokubana umantye ebesithathele ingqalelo imiba esize ngayo. Ukanti ANC ephondweni samkele isigqibo senkundla sakutshanje ikwahlaba ikhwelo kumalungu kuba ahlukane nomba wokusa umbutho kwinkundla zamatyala. Amalungu ke sithi mawasebenzise iinkqubo zangaphakathi embuthweni xa kukhona izinto angoneliseki zizo. Inkundla igqibe ukuba omabini la maqela azibhatalele iindleko zamagqwetha. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eMonti. Linqinile isebe lezokhenketho ngokulahla ezikhundleni kwamalungu amathathu ebhodi yalo. Ingxelo zithi esisithathu Enver Dumini, uRavin Henderson noRosemary Anderson balahle kwizikhundla izolo. Oku kwenzeka emva kokuba intloko yecandelo lezokhenketho uThemba Khumalo ithethelele isiphakamiso sezivumelwano sebhiliyoni yerandi neqela lebhola ekhatywayo lamangesi Tottenham Hotspur. Ezinkcukacha nezibangela isankxwe zithe ndiko nondaba ebutsheni bale veki. Umongameli uCyril Ramaphosa usichaze esi sivumelwano njengesingathethelelekiyo. Ngokwengxelo ekhutshwe egameni lebhodi yezokhenketho, esisithathu silahle ngoko nangoko kwizikhundla zazo. Basichaza isizathu sabo sokulahla kumphathiswa uLindiwe Sisulu nosihlalo webhodi uGqirha Aubrey Mhlongo njengeso sembono ezibethanayo. Isebe lezempilo eNtshona Koloni lisungule iphulo lilingwayo nelijolise kwimpilo yengqondo yabafundi bezikolo eziphakamileyo ebizwa ngokuba iPlanet Youth eGeorge. Le nkqubo ibonakalisa impumelelo kwihlabathi jikelele ekunciphiseni kokusetyenziswa gwenxa kweziyobisi. UMzantsi Afrika ukumazwa phambili ukwamkela lo mzekelo. Le nkqubo ixhaswa ngamasebe ahlukeneyo. Ukuphelisa imiba yempilo yengqondo, ukusetyenziswa gwenxa kobhelomnyele kunye neziyobisi zezona njongo ziphambili zale nkqubo. Ababandakanyekayo ngabazali, otishala, amaziko oluntu kunye nemibutho yezemidlalo. What we are seeing is that substance use, mental issues, the well-being of children in many countries is under threat. And if you can work with the community to strengthen the protective factors and minimize the risk factors, then you can improve the well-being, you can minimize the substance use, and you can improve the future of the kids. iYunivesithi yaseKapa nayo inxalenye ekuqhubeni uphando kunye nabafundi. Iziphumo ezifunyenweyo zibe luncedo ekuqubisaneni nalenyewe nto leyo eza kuhlahla indlela eyaphambili. There's a whole lot of people that have formed this coalition that's going to be looking at data coming out of the schools in the next couple of months. And this data will be used to actually take it back to the teachers, take it back to the students, take it back to the community. Our aim for this year is going to be to get all 12 schools involved, to get them all to have parent and teacher meetings about the results and to have community engagement projects and programs developed from this. Le nkqubo ijolise ekunciphiseni izinga lokuyeka isikolo kwabafundi, ukuphucula imfundo kunye nokunciphisa ubundlobongela. Oku kuya kuthi kwakhona kuthumalalise umthwalo kwinkqubo yoluntu yokhathalelo lwempilo yengqondo, inkonzo zoluleko, abezomthetho, imfundo kunye nophuhliso lwentlalo. Kwezemidlalo iMamelodi Sundowns yaqhuqisa kwi-DStv Premiership emva kokuphumelela ityeli le-15 kwimidlalo elandelelanayo. Ibethe iOrlando Pirates ngenqaku elinye kwimbandi yesikhova ityeli lesibini kule season. Sanibonani
Bekulinzeleke ulukhulu ngesikhathi Mamelodi Sundowns ivakashela iOrlando Pirates enkundleni iOrlando eSoweto. Ingani lamaqembu lamabili abonakala avutha emalangabi kamuva nje. iPirates beyitimisele ngekuthi ivimbele isitimela lesibonakala siloloma ngathi how train lekuthiwa iMamelodi Sundowns. Kepha ke amaBrazilians wona beyatimisele ngekuchubeka ngekutendela amathanza nje kumidlalo yeDStv Premiership. Usanza kucala lo mdlalo livele lahlala enethini. Izavela chance ahlala emnatheni wababa nakuzoleka besimphethe sihamba naye. Makebula ufune legoli lekulinganisa kuphila kwadzimate kwayiwa ekhefini. Nasisombeni sesibili iPirates buye ngemandla ithi bona ibulale kepha Ronwen Williams wala waphetha emapalini eSundowns. Xoki, well done. Vincent Pule! Oh, epalini. Chance yesibini. Wakhaba uShandu. Yabethapho kodwa ayisave lo bola. Pirates. Ngasekupheleni kwawo lo mdlalo, iSundowns beyithi yacetha nya ngePirates. Kwala kona kwenda. Bazwane. Oh my goodness. Walibazisa uZwane. So unlike him. Lo mdlalo ke uphele ngaleli goli linye ecanzeni lelivalelwe enethini uNkeshas Mayilula. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu. Leti Iindaba SABC ngiseJosi. Ngoku masichaphile izimvo zabantu kwikhasi leWhatsApp. Hayi mabhakabhaka masixoleni sinyamezeleni masiphakameni sivuthululeni impazamo zethu sizibonile. Hayi Sundowns isikhale yemuka. Amateam nje asedlalela ukuthi Nkosi yami abe lapha kwi-top 8. Asibongele iSundowns imsakazise iphunyule ngembobo yenalithi khona bekunzima kodwa ke siyayibongela umdlalo omuhle ebenawo. Ibhakaniya liyekile iSundowns. Kodwa ke kuyadlalwa ke ibhola yaqenqeleka. iSundowns mayivunywe ayinantanga. Masine kwileague yethu ngoseye yethu. Mandithi halala kumadawana. Asebenzile. Noko isiza ukuthuleka kamnandi ngoku. Hayi mayini kwiSundowns le league. Pirates izamile kangangoko inako kodwa iSundowns ibe ngapha kwayo. iMamelodi Sundowns kushoti izosibethe lapha ezindlini ngoku nathi singabahlali betha kwanto ezaphambi kwenyawo zayo left and right. Yabona into enziwe iSundowns ndiyayithanda nyani kakhulu. Ndiyayithanda lolwe nyani iSundowns. Lonto abayenza bazenzela because ke ukuthenga wonke umuntu oyiplayer obese ubhulisha ezinye team ngalonto ngoba ubuqubusha asinayilandela lonto. Abafana bamasandawana bazimisele kahle kakhulu ngemidlalo abayidlalayo. Uba bayadlala bona bayiphumelela kahle yonke imidlalo yabo bazimisele nje uba ileague bayayifuna. Amasandawana ithatheni le league yeyenu. Basenkumo mawethu SABC News iphehlelele ijelo ndaba elisasaza indaba inkqubo ndaba kunye nokuqhubeka eParlamente ngelwimi zesintu kwiqonga leDTT. Masithixha kulo ndawo busuku benzolo.